Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah, kalau lama suaro ibu. Di ari ujan kan nak? Pai bajalan ka pasaraya. Cakap malah, cek. Pai bajalan ka pasaraya. Singgah sabanta, mambali pambukoan. Singgah sabanta, mambali pambukoan. Insya Allah, ibu-ibu semua, Majelis Taklim Permata akan menjadi ahli surga semuanya. Insya Allah, ibu-ibu Majelis Taklim Permata masuk surga semuanya. Tapi jawek dulu salam ambo dengan lebih semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, semangat. Yo, ka masuak surga nampak. Yo, Bu. Serius ka masuak surga, Kang? Ambo sangajo tagak modeko, Bu. Ah, sabab kursinyo sinan. Ah, kebetulan kursi ko ndak lo madok ka sinan doh. Madok e kiblat. Dek karano apo tu, Buya? Dek karano ado jamaah kito tadi tu solat duduak di siko. Tapi ndak baa doh, Bu. Ambo lebih senang ceramah ko modeko. Kalau duduak ambo, Bu, raso takabek ambo. Ha, tu mangkonyo modeko lebih sanang ambo. Tapi awak agak ati-ati lo saketek tagak modeko ko. Baa kok model tu, Buya? Ado kue di muko ambo. Ko tapijak lo ko. Baik, ibu-ibu semua insya Allah masuk surga. Amin, Allahumma. Innal hamdalillah. Sesungguhnya segala puji milik Allah. Milik siapa, Bu? Allah. Alladzi an'amana bi ni'matis sihah wal afiyah. Yang telah memberikan nikmat sehat kepada ibu-ibu semua dan termasuk kepada diri ambo. Lai sehat, Ibu? Tando ibu sehat, sore kini ko lai tibo di Majelis Taklim Permata. Tu partamo tando ibu sehat. Nan ndak sehat lah mangirim WA-nyo di grup. Izin ambo, Ibu Ketua, Ketua, ambo ndak bisa tibo, agak mandamam saketek. Biaso dek tu nak. Ha. Tapi alhamdulillah ibu-ibu lai tibo. Tu tando sehat. Ado nan damam siko? Ndak kan? Ha, tu. Nan kaduo tando ibu sehat, makan taraso lamak. Ambo tanyo ka ibu lu, lai lamak makan tadi? Ha, tu sehat. Tu bisa dipastikan, Bu. Sabab kalau urang sedang ndak sehat badan, Bu, jankan ka manyuok nasi, Buya, nan manih-manih taraso kalau badan sedang ndak sehat. Tapi kalau sehat, nan paik pun manih dek awak. Nah. Nan paik bana lamak dek awak tu. Kalau tu. Lai batambah makan tadi. Aha, tu tando sehat. Bu, lai tadanga ko? Lai batambah makan tadi. Aha, tu. Kalau ibu adonyo mangaku, "Ndeh, Buya, ambo sedang damam kini, Buya." Ha, kecek, eh? Sedang damam. Tapi katiko makan batambuah. Ha, ko lah baduto. Buliah, Bu, cek sia nan damam, ndak ka mungkin ka batambuah makan tu, Bu. Bu, iyo kan? Ambo pribadi mangalami tu, Bu. Sedang damam ko ni makan payah bana. Padahal makan ko, Bu, lah disuok lo dek bini tercinta ambo. Nah, indak lo lamak dah, Bu. Ah, tu tando badan kurang sehat. Tando sehat nan katigo mah, Bu. Ah, ko pasti Bu lakukan ko mah. A tu, Buya, lalok ko lamak pulo. Kalau ado kawan ibu nak namo lalok mato, eh, ah, tu tandonyo mulai kurang sehat. Ado urang, Bu, nyo ndak namo lalok ko, nyo bali ubek di apotek. Ubek lalok ko a namo, eh? Apo? Ah, CTM kecek ibu. Ah, ndak pernah ibu bali tu? Payah bana lalok, Buya. Nah, payah lalok tu tandonyo ndak sehat tu, mangkonyo pai ka apotek, nyo balilah ubek supayo takalok. Dan alhamdulillah, ibu semua ndak ado nan melakukan itu, berarti tanda fisik kita masih sehat. Ko fisik baru, ah. Nan kaduo, afiat. Nan afiat tu, Bu, hati. Nyo ado urang, Bu, badan ko gapuak. Badannyo sehat, Bu, gapuak. Kama pai maraton nyo tampuah tu. Tapi ati ko ndak sehat doh, Bu. A tando ati tak sehat, Buya? Kalau mancaliak kawan, nyo sakik ati se. Bu, ni ado siko. Ni sabana. Iyo, sakik ati se mancaliak kawan. Kawan pai pangajian, nan dinyo salah juo tu. Ni sok rajin lo pangajian. Bu, ni ado mah ditu. Ma yo? Wah, ni ndak ka mangaku kan itu doh. Ah, tu namonyo afiat. Jadi hati nan barasih. Caliak urang pai pangajian, sanang atinyo, deh, rami surau kini yo. Baitu. Ndak busuak ati awak tu. Ah, beko ibu pulang tu, mambawa makanan tu, hanyo intip dari pintu tu. Dari musala cari makan se. Ah, cari mah. Padahal apo lo salahnyo urang pai pangajian mah, kok ka dapek makan inyo, kok ka dapek piti inyo, tasarah inyo ndak mau pai tu doh. Tapi kalau manggunjiangan di balakang ni, inyo tu kalau pai pangajian tu inyo cari makan tu mah kecek. Ado mah ditu? Nah, alhamdulillah. Mah ditu nan ambo arok tadi ndak ado di siko. Baik, itu nikmat sehat dan afiat yang diberikan oleh Allah kepada kita sampai talangkah kaki kita ke musala untuk bersedia dan setia. Apa, Bu? Bersedia dan setia. Untuk apa? Thalabul ilmi, manambah ilmu. Yo, banyak urang ndak namuah nambah ilmu ko dah, Bu. Nan namuah sangaik manambah pi. Kalau manambah ilmu ko maleh. Tapi kalau manambah pitih, kama sajo ka jahat. Iyo, Bu? Ayo, Pendeta. Nah. Sadonyo ikuik tu. Pai ka sinan, seminar, ikuik. Ha, tu untuk meningkatkan bisnis. Wah, pai tu. Inyo lah nan partamo tu pai tu. Apo lai beko keterangan nah seminar tu, ado makan siang, snack, dari pagi sampai sore. Oh, bakaja tu. Kita daftar samo kawan, daftar ambo ciek yo. Iyo, Bu. Kalau ndak didaftar dek kawan, berang. Ah, saminggu ndak basapoan. Ado model itu. Tapi ndak di siko, ndak, Bu. Ndak di siko. Di Amerika model itu. Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebab itu, mudah-mudahan kesetiaan dan kesediaan ibu-ibu mendengarkan kajian kurang lebih 30 menit. Buat 30 menit sih ceramah, habis tu 5 menitnyo bagi wakatu ibu kok ka batanyo. Ya, Bu, ya. 5 menitnyo untuk batanyo, 30 menit untuk ceramah. Baik, Ibu, kini tanggal bara Syakban? Alah, lupo sakali. Ya. Pi awak ka manyambuik Ramadan tema tadi. Ha? Bara, Bu? 12 Syakban. Kini tanggal 12. Iyo, Bu? Ado nan lain ndak? Tanggal 1 Syakban. Nah. Atau ado nan lah 30 Syakban kini? Nah, bisuak tak ambil ke malam, tarawih lah surang di rumah. Ibu, kalau hari ini tanggal 12, berarti kurang labih 18 hari lewat puaso. Lamo tu dah, Bu. 2 minggu labiah saketek, labiah 3 hari. Sabab tanggal 17 malam wak lah tarawih, 18-nyo wak puaso. Berarti salamo 18 hari lagi dari kini, berarti bisuak 17 hari lai, kito akan memasuki bulan suci Ramadan. Ibu-ibu mamintak temanyo manyambut bulan suci. Ndak ambo ka mintak tu dah, Bu. Ibu-ibu nan mamintak. Ha, ibu ketua ma-WA awak tadi. Sudah WA temanyo, Buya, nan ka disampaian biar ayatnyo dibaco. Ambo sarahan se ka ibu-ibu kecek. Ndak itu dah, Bu? Oh. Oh, manyambuik tantang puaso se lah, Buya. Ah, carilah ayat surang. Ah, dicari dek ibu. Ah, sebut tadi ayat tu. Alah dibaco tadi. Jadi, ibu, dek karano ka manyambuik puaso, itu nan ka ambo uraian ka ibu-ibu sadonyo. Supayo apo, Bu? Supayo puaso awak bisuak tu bernilai dan ditarimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, kito baco ayatnyo dulu. Bu danga santa lo, beko ibu baco. Ambo baco, ibu susun. Itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Baca. Ya ayyuhalladzina amanu. Kutiba alaikumus siyam. Kama kutiba alal ladzin. Min qablikum. La'allakum tattaqun. Ah, itu ayatnyo, Bu. Suratnyo namonyo surat Al-Baqarah. Surat kabara surat Al-Baqarah tu? Yang ma nan batua, ado nan kaduo, ado nan katigo, ado nan partamo, yang ma nan batua ko? Surat partamo apo? Al-Fatihah. Surat kaduo Al-Baqarah. Jadi surat kaduo, Bu. Namo suratnyo Al-Baqarah. Ayatnyo 183. Ko ayat acok dibaco di guru-guru kito, termasuk ibu-ibu pun acok baco ko mah. Artinya, Bu, wahai orang-orang yang beriman. Kalau baiman ko Islam atau non Islam? Pasti Islam. Jadi nan diimbau tu urang nan beragama Islam. Nan ndak Islam ndak lah, Bu. Jadi misalnya kok ado kawan ibu ko mah, dek dakek bana sama ibu, ya kan? Ni, caknyo. Awak sato lo puaso baa nyo. Ha, padahal nyo non Islam ko mah. Lai ndak baa tu ni. Kalau puaso sajo, ndak makan, ndak minum, ndak baa tu. Ha, sabuik. Tapi nilainyo ndak ado. Itu sabuik. Ya, Bu. Kalau misalnyo ado kawan ibu non Islam, awak bakawan ko kan buliah jo sia sajo nyo. Mau beragama Islam, buliah awak bakawan. Non Islam, buliah awak bakawan, tapi ado batasan. Ya, Bu, ya? Lai paham tu? Baa kok ndak dapek pahalo? Kan itu tanyo lai. Sabab, Uni, kalau dalam Islam ko, kok ka dapek pahalo awak harus yakin percaya kepada Allah. Ha. Kalau dalam agamo kami model itu. Tapi kalau hanya sekedar ndak makan, ndak minum, silakan, ndak ada masalah. Ibu-ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba, ditetapkan. Kutiba itu artinya ditetap. Kalau sudah ditetapkan, berarti diharuskan. Kalau diharuskan, dalam bahasa Arabnya apa? Diwajibkan. Nah, begitu. Alaikum, atas kalian, as-siyamu, berpuasa. Apo, Bu? Puaso. Ambo tanyo ka ibu-ibu lo. Nan puaso tu apo? Hah? Bu, puaso tu apo? Ha, puaso tu kecek ibu menahan tidak makan, tidak minum. Kalau tak makan, apo nan taraso? Lapa. Kalau tak minum, apo nan taraso? Haus, gitu. Jadi yang ditahan itu bukan laparnya, bukan hausnya. Yang ditahan itu tidak makan, tidak minum. Karano tak makan, tak minum, mangko taraso lapa paruik. Supayo ndak taraso bana lapanyo, tu mangkonyo dibantu di malam hari manjalang subuh, namonyo makan tu. Iyo lah tu. Oh, tu mangkonyo ado kawan kito tu, katiko makan sahur tu, tigo piriang nyo tambuah tu. Dek tu, dek nyo lah nyo agakan, oh, supayo ndak lapa gitu. Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu namonyo puaso. Tak makan, tak minum. Tu kalau ado nan makan, baru ya. Tu, nyo puaso, tu nyo makan. Buliah ndak? Ndak puaso tu doh. Ha. Nyo ado puaso ko nan buliah makan. Puaso a tu, Buya? Katiko nyo lupo. Ha. Tapi nan lupo ko biaso, Bu, ari partamo. Ha. Dan biasonyo lupo ko sakali. Ko limo ari baturuik-turuik lupo panjang se. Ah, tu ndak mungkin. Baik, Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Dek kito ka manyambuik puaso, a partamo nan harus dilakukan? Ko kana-kana di Ibu ko. A kiro-kiro nan harus dilakukan sabalun puaso tibo? Bara ari lai tadi? 18 ari. A partamo kiro-kiro? Manuruik Ibu, manuruik ambo, nah, beko batambah ko tu. A kiro-kiro nan ka disiapkan? A kiro-kiro nan harus dilakukan sabalun puaso ko tibo? Hah? Nan partamo, mambayia utang. Utang, utang puaso. Ndak utang pitih doh. Ibu lah iyo utang, apo dia? Utang puaso Ibu atau utang puaso Apak? Bu, kalau ado nan masih bautang puaso patang, mangko Ibu salamo 18 hari ko masih ado kasempatan untuak mambayia. Nah, ko ambo maingekan ko nan alun, nan alah, alhamdulillah. Itulah salasai itu tugas tu berarti. Buya, kalau misalnyo ndak tabayia sampai bisuak puaso, baa, Buya? Baa kiro-kiro di Ibu tu? Masuak puaso bisuak tu, ha, nyo masih bautang limo lai. Ha? Ibu, kalau itu tajadi, mangko Ibu badoso gadang. Tu baa caro mangganti, Buya? Salasai puaso bisuak diganti. Kalau ado lo puaso bisuak tingga, duo mangganti berarti. Duo tu ndak bisa dobel sahari doh, Bu. Kok didobel sahari, Buya, baa? Ndak bisa. Ah, sahari puaso bisuak diganti, nan sahari bisuaknyo puaso taun patang. Tapi nan puaso taun patang, gugur kewajiban, dosa tetap dapat. Baa kok model itu lo, Buya? Padahal lah baganti mah, Buya. Badoso juo awak. Iyo, dek karano awak lalai. Jadi, doso tu doso lalai. Lah diagiah wakatu satahun mah. Yo ndak, Bu? Kan satahun wakatu tu. Salasai puaso, rayo kan? Salasai rayo kan satahun lo hari tu. Ndak lo salasai, nan ka diganti 7 hari nyo. Tapi kadang panyakik awak ko ado namonyo panyakik bisuak-bisuak. Bu, iyo barito. Abih duo selah. Nyo 3 hari nyo, Bu, ya. Minggu bisuak lah sobok jo baralek. Bisuak selah. Bisuak, lah samonyo bayia utang. Bu, ado urang barito. Buliah bayia utang, deh, bisuak panjang se. Ujuang-ujuangnyo bacakak. Ndak basapoan, padahal inyo pinjam piti ka awak tu mah. Eh, katiko pinjam piti ndak tangguang doh, Bu, badarai aia mato, eh. Galak, Ibu. Iyo tu, Bu. Manitiak aia matonyo, turuik ka rumah, satiok sabanta manelpon. Eh, lah ka mambayia, Bu. Jan ka manelpon, telpon awak ndak diangkek. Ha, diblokir lo lai kecek, Bu. Lah pangalaman Ibu nampak, ya. Lah ado nan pernah mangalami wanita? Ha, itu panyakik awak. Ha? Pangalaman. Allah. Padahal awak awalnyo katikonyo bautang manolong niaik awak namo. Ujuangnyo ndak basapoan awak. Tu mangkonyo sering ambo sampaikan, kalau ado urang minjam piti ka awak, kok 20 ribu agiah sajolah, ndak usah pinjaman. Ndak ka tabayia tu doh. Payah, Bu. Apo lai dunsanak awak surang. Nyo paling payah tu maminjaman piti ka dunsanak. Sabab nyo maraso adiak awak. Adiak. Uni awak, uda awak. Ndak ka nyo bayia. Ni jaleh tu. Lai ka lai jo. Ujuang bacakak. Agiah bana lah sanak awak. Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nan partamo, tuntaskan hutang tu dulu. Hutang puaso. Jadi, ibu-ibu pulang dari siko, kok basobok jo kawan, sobok jo tetangga, beko dalam grup tu sampaikan. Poin pertama, sebelum kita memasuki Ramadan besok, mari kita bayia hutang puaso dulu. Baik laki-laki ataupun perempuan. Satu. Nan kaduo. Nan kaduo, Bu, dek ari ko tingga 18 hari atau 17 hari lai, nan awak iduik ko ndak ado nan tahu ciek urang pun. Ndak ado nan tahu surang alah, bilo awak mati. Ambo ado kawan, Bu. Ustadnyo, jadwal ceramah puaso ko malam lah panuah. Subuah lah panuah lo. Ado siapan tu untuak puaso bisuak tu. Kironyo, Bu, Kamis patang nyo maningga. Kalau dari Kamis tu bara ari lai tu? Kini ari kini kan? Sabtu, patang Jumat, berarti tingga 20 ari lai nyo. Ah, maningga. Umua mudo mah, Bu. 54 tahun. Ado siko labiah 54? Ma yo? Ibu bara? 67 lo lai. Ah, tu mangkonyo kecek ambo, Bu. Ndak ado nan tahu awak bilo mati. Walaupun hanya 17 hari lai, awak ndak tahu doh, Bu, tah iyo sampai atau indak awak di bulan puaso bisuak. Termasuk diri ambo pribadi. Bu, lai jaleh tu. Dek ndak tahu awak kondisi itu, mangko nan kaduo nan harus kito lakukan manyambut bulan suci Ramadan, kita harus pasang niat. Pasang? Ah, niatnyo. Satu. Bu harus tahu niat ko. Niat nan patamo dalam hati ibu di hadapan Allah, "Ya Allah, kok sampai ambo di bulan puaso, ya Allah, ambo baniaik untuk puaso dari hari patamo sampai hari terakhir Ramadan." Baitu, niaik se dulu. Kan alun tajadi lai doh. Pasang niaik dulu. Tu niaik patamo. Niaik kaduo, "Ya Allah, kok sampai ambo di bulan puaso tahun kini ko, ya Allah, ambo ka salat tarawih mulai dari malam patamo sampai malam terakhir." Dalam ati sajo, Bu, ndak perlu diucapkan. Niaik kan dalam ati. Tapi babunyi dalam ati ko, sabab apo? Allah mandanga. Kawan nyo ndak mandanga doh. Tapi Allah tahu. Bu, nomor bara tadi? Ah, tigo lai. Ya Allah, ambo baniaik, ya Allah. Kok sampai ambo di bulan suci Ramadan, ya Allah, ambo ka melakukan amalan-amalan yang disunnahkan di dalam bulan suci Ramadan. Ah, kiro-kiro amalan tu? Baco Quran. Jadi, Bu, bisuak sibukkan ibu dengan baca Quran. Kalau ndak bisa ibu baco Quran, jo awak lai, Buya. Ganti jo zikir. Ah, zikirnyo, Buya? Zikirnyo penggalan ayat Al-Quran. Supaya sekaligus ibu dapat lo pahalo mambaco Al-Quran. Ah, contoh, Buya. Ha. Bagi contoh ya, Bu, ya. Kana-kana, Bu. Kok maleh-maleh bana atau ndak bisa ibu baco Quran, ganti jo zikir penggalan ayat Al-Quran. Ah, tu, Buya. Surat Muhammad ayat 19. Surat apo? Ayat bara? فاعلم أنه لا إله إلا الله. Ha, banyak se ibu baco, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dari habis sahur sampai babuko. Hah. Iyo kan? Eh, daripado ibu manggunjiang. Ayo. Contoh ka, Bu, ko mohon cakap, mah. Kadang, Bu, ndak awak sadar, Bu, setelah solat zuhur tu mah, Bu kan bakaja pai ka masajik tu. Dek tadi dapek pahalo kan berlipat ganda di bulan puaso. Pas azan zuhur, pai ka masajik. Sudah selesai solat zuhur, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Sudah selesai solat zuhur, yo tambah solat sunnah. Sudah selesai solat sunnah, duduk-duduklah dalam musala, kata tadi. Kironyo ado lo kawan ko nan duduak-duduak. Ha, lah marapek lo kawan ko surang. Ha, maisik-isik. Lah baduo. Ha, iyo, kanai lo ko tu. Ha, lah bagabuang kawan ciek lah baduo. Di ujuang kida ado lo ciek lai. Ha, mandakek lah nyo. Ah, lah batigo duduak dalam surau. Ah, bacarito. Yang namonyo bacarito, Bu, mohon maaf cakap, kadang-kadang awak ndak sadar, tasabuiklah namo Uni Yusnidar. Ado namo Bu Yusnidar? Mayo? Wah, iko contoh-contoh, ambo ndak tahu tadi doh. Iko contoh. Lah tasabuik namo Uni Yusnidar ko, disambuik lo dek kawan nan surang. Deh, kalau itu mah memang model itu. Ndak itu doh, Bu. Bu, ayo manitong. Nah, tu ah. Ambo mancarito nan fakta sajo. Ah, daripado tajadi model itu, Bu, anca ibu duduak se lah tampek solat tadi lah tu. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. Baitu. Kalau awak sadang bazikir, kawan ko takuik mah, Bu. Ndak ka mungkin nyo ka maajak awak mangunjiang. Bazikir. Malah digoyang lah kapalo agak saketek. Allah. Baitu caro, yo. Bu, alah jaleh. Sabab, Bu, ko mohon maaf cakap, ko dek manyambuik puaso parmintaan ibu ko mah. Ah, tapi 5 minik ni wakatu awak lai. Nah, kalau sempat ibu puaso, kemudian ibu manggunjiang, nah, kecek Rasulullah, nawaqidus shaumi, yang marusak pahala puasa, sittatun, ado enam. Di antara nan anam ko, kecek Rasulullah, wal ghibatu, manggunjiang. Ndak ka ambo sabuik sado, panjang sabuik. Bu, jadi kalau bisuak ado ibu-ibu atau ambo pribadi, kito manahan tak makan, manahan tak minum, perut terasa lapar, tenggorokan terasa kering, tapi kita manggunjiang, maka apa kata Rasulullah? "Laisa lahu min siyami," maka dia tidak dapat apa-apa dari puasanya, illal ju' wal atasyi, kecuali lapar dan haus saja. Ko dek ka manyambuik puaso tu ambo sabuik, ya. Bu, lai jaleh. Supaya punya nilai, ingat ibu, tolong puasanya dijaga. Tu mangkanya, kalaupun tak bisa baca Quran ibu, karano dek salamo ko ndak baraja mangaji, buta huruf, Buya, maklum salah, Buya. Ka baraja kini kami lah gaek, Buya. Dapek huruf alif sore, hilang no alif tingga ba, Buya. Kan baik. Jangan lain, Bu. Yo ndak, Bu? Ka baraja lo mangaji Iqra ndak lo mungkin doh, Buya. Malu ambo, Buya, jo guru mangaji, Buya. Bukan hanya malu, Buya, tapi kadang-kadang, Buya, pangana ko ndak ado nan lakek cala, Buya. Bu, yo baitu. Baa kok ndak lakek dek Buya? Lai tahu Buya alasannyo? Apo? Dek pangana ko, Buya, dari pagi lah masuak di dalam ko bawang merah. Sudah bawang merah tambah lo jola. Lado ko duo mah, Buya. Ado lado Jawa, lado tutu je. Tambah lo apo lai, Bu? Bareh alun babali lai dek. Pambukoan apo lo biko ka dipikian, Buya. Ma takana kaji tu dari guru Iqra 6 tu, Buya. Ko contoh, ko ado di siko tu, jan tasingguang lo. Ambo ndak ado manyingguang tu doh. Lai jaleh? Ambo manyindia se nyo. Allah karim. Bu, lai jaleh? Kalau manyindia tu kan ndak sadoa tu doh, saketek tu. Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apo tadi nan kaduo? Alah, lupo. Dah lah banyak isi kapalo ko, Buya. Nyo lain madok ka ustaz, tapi pangana ko pambali bawang. Allah. Bu. Bu. Lai jaleh? Kalau ibu lupo jo kaji ambo sore ko, ndak baa doh. Ambo ndak lo berang ka ibu-ibu doh. Ambo maklum. Ambo bako maklum lah, Buya, kami lupo. Maklum, karano memang dalam ilmu pangajian tu, Bu, ilmu baraja tu, kok ndak lupo pasti takana. Nah, tu. Nyo tu maknanyo. Ilmunyo tu, rumusnyo tu. Kalau ndak lupo, pasti takana. Kok inyo lupo tu biaso. Biaso tu mah. Jadi jan tacangang lah, Ibu. Salasai pangajian ko, Ibu kan kalua tu. Sambil bajalan beko uji kawan tu. Ah, nan partamo tadi. Biaso. Biaso. Nan luar biasanyo, Bu, ado luar biasa. Ado luar biasa tu, Bu, ya. Ambo sadang ceramah model ko, hanyo lengah-lengah deh. Nyo lengah-lengah tu, nyo nak caliak ambo tu. Caliak kateh lah nyo, buka HP, oke. Nyo lengah-lengah, eh. Tapi pas pulang beko, Ibu uji nyo. Eh, ah, nan partamo tadi. Nan partamo, bayia utang dulu. Ha, tu yang luar biasa. Ambo ceramah, ndak ado nyo perhatikan tu. Tapi jo kaji nyo takana sadoa. Ha, itu namonyo luar biasa. Tu hebat tu. Itu sambil mangantuak lah nampaknyo. Allah karim. Nan kaduo apo, Dek? Pasang niat. Dan ingat, hati-hati, Bu, jaga puasanya, jangan sampai hanya lapar dan haus saja. Rugi sangaik awak. Yang ketiga. Yang kabara, Bu? Yang katigo lah. Nan katigo, Bu, kito belajar dari peristiwa Isra dan Mi'raj. Nabi Muhammad melakukan Isra dan Mi'raj di bulan apa? Ramadan. Iya, iya, iya. Allah karim. Ndak mangantuak. Itu dek samangaik ka puaso. Ambo maklum je, Pak. Ambo paham ibu ko dalam panganai puaso, puaso, puaso. Ramadan, Ramadan. Sehingga ambo tanyo, Isra dan Mi'raj bulan apa? Ramadan. Iya, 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 iya. Nah, apa dah, Bu? Tu tando ibu iyo sabana siap untuk puaso. Allah karim. Bulan apa, Bu? Rajab, ka Rajab. Rajab, nah Rajab, no. Ibu, Ramadan atau Ramadan? Aduh. Kadang-kadang lah. Tapi, Bu, ambo maklum, Mak. Maklum. Kami ko lah tuo, Mak, ya. Ambo tahu sih alasannyo tu. Bulan apa ni? Rajab. Bukan Rajab, ya. Tulisannyo iyo Rajab. RAJAB. Rajab tulisannyo, cara mambaconyo Rojab. Iyo lah tu. Kalau inyo mambaco Rajab, mangko beko katikonyo salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Ado danga tu, Bu? Lai, siko ado urang, ah. Ado. Kalau ado dirubah. Wabarakatuh, wabarakatuh, yo. Allah karim. Nah, awak manunjuakan, Bu. Ambo ndak anu manyingguang doh, manyindia. Jadi, nan kanai sindia rubah. Rubah parangai tu. Yo, Bu. Lai jaleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndak wabarakatuh. Kalau bara tu jua bali bara ko dah. Allah. Baik, ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu. Di bulan Rajab Rasulullah diisra dan mi'rajkan. Tapi ada pelajaran untuk kita sebelum kita puasa. A kiro-kiro peristiwa nan tajadi sabalun Rasulullah diberangkatkan Isra dan Mi'raj? Apa peristiwa yang terjadi? Takana, Ibu? Itu satu. Terus, selain itu, sabalun itu, Bapak, sebelum berangkatnya apa nan terjadi? Hah? Tak tadanga ado, Bapak, Bu? Ni tak tadanga, agak kareh, dek. Apo? Ni tadanga, Bu? Nabi akan dibunuh. Oh, itu. Baik. Bu, nan partamo lah. Sabalun barangkek ko mah, nan tajadi, Bu, Rasulullah ko dibalah dadonyo. Pernah danga tu? Dibarasiahan hatinyo jo air Zam-Zam. Barasiahan, Bu. Di, Buya, kalau baitu hati Nabi ndak barasiah tu, Buya. Nah, itu pertanyaan ibu tu. Bukan itu maksudnyo. Iko ko hanya sebagai isyarat simbol pelajaran untuk umat Nabi Muhammad. Bahwa sebelum kita menghadap Allah, melaksanakan solat, mangko barasiahan dulu hati awak. Sabalun awak mamasuki bulan suci Ramadan, barasiahan hati awak. Bu, baa kok manuang se ko? Lai jaleh tu. Jan sampai ibu rajin tunggang-tunggik. Tapi nan busuak ati ko taruih. Bu, pernah ndak ibu mandanga, "Percuma rajin solat"? Pernah? Baa kok takecek di urang percuma rajin solat? Dek perangai awak tu ndak berubah. Bu, lai jaleh tu. Ado urang mangecek, ambo tadanga dek ambo, "Di percuma se pulang haji." Ah, haji nyo sabuik. Baa kok bisa mode tasabuik mode tu dek urang, "Percuma se rajin umroh, percuma se haji satiok tahun," kecek urang. Dek karano perangai awak tu ndak berubah. Baa kok perangai ndak berubah? Dek ati tu kumuah. Dek ati tu kumuah. Tu mangkonyo dibarasiahan. Baa caro mambarasiahan ati, Buya? Kalau Nabi, iyolah. Kalau awak, baa, Buya? Kalau awak, Bu, mambarasiahan ati tu dari panyakik hati. Apa panyakik hati? Satu, dendam. Ibu ka puaso tapi dendam iyo juo. Tapi manyambuik puaso ko mah judulnyo. Sama orang tua dendam. Iyo, Bu. Ado ndak anak bacakak jo urang gaek? Jankan bacakak, Buya. Ado anak mambunuah urang gaek. Itu tadanga ibu tu? Urang gaek mambunuah anak? Ado jo. Suami mambunuah bini? Lai. Bini mambunuah suami? Lai jo. Itu kan tajadi, Bu, dek karano hati sabananyo. Ndak ado masalah yang lain doh, Bu. Hati. Hati tu ndak barasiah lai, Bu. Tu mangkonyo dalam keluarga sajo, hati suami tak barasiah, hati istri tak barasiah lai, mangko jamin keluarga tu tidak akan baik-baik saja. Nah, tu mangko barasiahan ati, Pak. Tu mangko dalam ayat surat Al-Baqarah. Surat apo? Ayat 109. Apa kata Allah? "Fa'fu wasfahu hatta ya'tiyallahu bi amrih." Maka memaafkanlah kalian dan lapangkanlah hati kalian, maka akan hadir ketenteraman. Jadi, hati ko harus pemaaf dan lapang. Sabalun puaso, Bu, cubolah lapangan ati awak. Indak bana awak ka maminta maaf, mamaaf. Waduh lah urang ni, Buya. Ko ndak ambo nan salah mah, Buya. Ha, ado ndak tau? Di siko urangnyo ado. Ya, jujur se lah kato ibu. Itu diilangan, Bu. Sabab awak ka puaso. Jadi, ndak paralu ibu manunggu sia salah, sia bana. Ari ka puaso, awak ka puaso, ndak urang ka puaso. Jan sampai beko ibu puaso, tapi lapa jo haus sajo nan didapek. Dek karano masih mandandam. Jo minantu bacakak. Bu! Bu! Lai jaleh? Ado siko cakak jo minantu? Ha, lai. Ih. Allah. Bu, mohon maaf, Bu, ya. Antah sia nan salah, Bu, ya. Antah mintuo nan salah, antah minantu nan salah, itu ndak urusan. Kini awak ka lapanglah ati awak. Baitu caronyo, Bu. Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, bersihkan hati kita dulu. Menjadilah seorang yang pemaaf, menjadilah orang yang mau meminta maaf. Jan dipertahankan juo ego tu. Kalau masih juo batahan tu setan tu memang sangajo model itu. Setan ndak ka sanang awak ko elok-elok di tetangga. Setan tu ndak lo ka sanang awak elok-elok jo kawan. Setan tu ndak lo ka sanang awak elok-elok jo urang gaek, jo mintuo. Ndak ka sanang setan ka doh, Bu. Nah, tu mangkonyo kalau ado juo nan batahan, ndak namuah juo malapangan ati, mangko inyo Iyo lai, Bu. Itu nan nomor ari lah labiah 30 minik. Ba, jam 6 santa ni, Bapak. Awak ka magrib lai. Kini ambo agiah wakatu untuak batanyo lai, 5 minik. Jadi, tigo tu ibu lakukan. Partamo, bayia utang. Kaduo, niat pasang. Katigo, bersihkan hati. Insya Allah, puasa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada pertanyaan? 5 menit. Ya, mumpung masih ada waktu, silakan bertanya. Ada, Bu? Silakan, Bu. Nah, ya. Silakan, Bu. Misalkan ada teman sama-sama sebaya lah, ya. Ya. Itu pernah melakukan kesalahan sendiri lah, ya. Terus setelah itu, memaafkan dia. Tapi memaafkan, tapi dia masih nampak tu muka mata, tapi mana tahu dia baca dia. Itu, ya. Masalahnya kalau disapo, kelakuan yang buruk yang terulang kembali. Iyo, iyo. Ibu bana urang kiro yo. Iyo, iyo, bagus. Jadi, Bu, nah, kok rancak mereka jaleh. Yo, Bu, yo. Awak lah mamaafkan inyo mah, Buya. Inyo maafkan, nah. Malah awak lah mangalah lo salangkah mintak mah. Tapi nan inyo, Buya, katiko basobok mambuduik juo. Iyo, Bu? Ado pernah pangalaman itu? Ndak Ibu surang lah, Bu, banyak mah. Tu baa tu, Buya? Lai ndak badoso juo awak, Bu? Kalau ibu lapang, hatinyo lah lapang. Ibu pun lah mamaafkan inyo, tapi inyo nan alun mamaafkan ibu, mangko nan badoso ndak ibu lai, inyo nan badoso. Pabia se urusan inyo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau masalah sapa menyapa, Bu, menyapa orang tu dapat pahala. Kok inyo ndak ka mambaleh sapa awak, ante. Itu caro batamu awak, ni. Nyo niang se, antai lah. Oh, itu lah. Tapi ibu manyaponyo lah dapek pahalo awak. Baitu. Jadi, mulailah kebaikan dari diri kita. Ndak usah nunggu urang mamulai doh, Bu. Awak se dulu mamulai. Jadi, Bu, pertanyaan Ibu tu sudah terjawab. Artinya, Ibu tidak lagi berdosa, tapi orang yang tidak memaafkan Ibulah yang berdosa. Baik, ada lagi? Ndak ado? Kalau tidak ada, ada, Bu? Nah, silakan, Bu. Jan tanyo ka kawan, kawan bingung lah ka manjawab apa. Ah, ibu bisiak lah ka kawan-kawan ko, jaleh bingung lah, dia kan tanyo. Allah Karim. Ada? Bu, silakan, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sambungan dari program tadi. Boleh. Kan misalnya kita udah minta maaf, tapi disebutkan kesalahan yang lama-lama, kalau kita udah minta maaf, mana sudah tidak? Nan manyabuik kesalahan tu nyo. Iya. Bagus sekali pertanyaannya. Awak lah minta maaf, tapi nyo ungkik-ungkik juo kesalahan awak. Bu, liek dong manito. Karajo sia tu? Karajo ibu-ibu. Iyo tu. Nyo ungkik juo salah apak di rumah tu. Nyo baco satu, eh. Apak ko lah minta maaf ko mah. Ah, masih nyo baco. Tu karajo sia? Ibu. Oke, Bu. Kalau ado urang mode itu, kawan ibu lah, tetangga ibu lah, awak lah minta maaf. Tapi nyo baco juo ka kawannyo kesalahan ibu. Pabian se, Bu. Hah? Pabian se. Baa kok bisa mode tu lo, Buya, mangecek mah, Buya, pabian se. Sebab katiko nyo maungkik kesalahan ibu disampaikan kepada orang lain, mangko doso ibu diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo abih doso awak. Harusnyo ibu kalau diungkik kesalahan ibu di muko urang, dek urang lain, ibu baco, "Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirabbil alamin." Doso ambo dia diampun. Tu kan samo dengan ghibah, nyo manggunjiangan, ah. Doso awak abih, pahalo ibadah inyo abih, nyo pindahan ka awak. Ndak ka bersyukur ibu. Jadi, Bu, kalau ado urang manggunjiangan awak, baco alhamdulillah. Taruih, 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 ya. Jadi, kalau ado kawan ibu, "Ni, ni, atu, ini digunjiangan mah." Yus, ya, Bu Yusnidar. Jawek model ko. Alhamdulillah. Ni, tolong sampaikan ka Bang Yusnidar nyo. Ah, tu, lanjuikan. Ndak ka paniang surang Bang Yusnidar tu. Ambo manggunjiang anyo suruah tadi. Apa ni buat tu mah? Baranti surang tu mah. Tapi kalau ibu berang, manjadi yo. Cayolah ndak yo? Jadi suruah se taruih, ndak ado yo. Ah, doso awak abih, pahalonyo ditransfer ka awak. Bisuak, Bu, ado di akhirat, Bu. Di akhirat tu ado namonyo bisuak tu minal muflisin. Pakai F. Minal muflisin. Bukan mukhlisin. Kalau mukhlisin, orang-orang ikhlas. Tapi kalau muflisin, orang-orang bangkrut. Bangkrut apa maksudnya? Tidak ada amal ibadahnya. Baa kok bisa model tu, Buya? Dek karano inyo suko manggunjiangan urang. Tu mangkonyo kalau digunjiangan urang, baco alhamdulillah. Bersyukurlah karena Allah menghapus semua dosa-dosa kita. Oke, Bu, lai paham, Bu? Nah, ado lagi? Kalau tak ado, kito tutuik lai. Pas, alhamdulillah, jam 6 kurang 5 menit. Demikian saja, Ibu, mohon maaf kalau ada salah kato, salah caro dalam penyampaian ambo. Sebab nan salah tu, Ibu, datangnyo dari ambo pribadi. Kok ado nan bana, semata-mata atas bimbingan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya sempurna kajian kita, kemudian kita dapat berkah dari majelis ilmu, mari kita tutup dengan doa penutup majelis. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi.